Yr oedd Pasg yr Iddewon yn ymyl, ac aeth Iesu fyny Jerusalem. A chafodd yn y deml yr rhai oedd yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod, a'r cyfnewidwyr arian wrth ei byrddau. Gwnaeth chwip o gordeni, a gyrrodd hwy oll allan o'r deml, y defaid a'r ychen hefyd. Taflodd arian man y cyfnewidwyr a'r chwal, a bwrwy byrddau wyneb i wedded. Ac meddai wrth yr rhai oedd yn gwerthu colomenod, ewch ar arian oddi yma. Peidiwch â gwneud tŷ fy nhad i yn dŷ masnach. Cofiodd i ddisgyblion eiriau'r ysgrythyr, bydd sêl dros dy dŷ yn fy ysu. Yna heriodd yr Iddewon ef a gofyn pa arwydd sydd gennyt i'w ddangos i ni, yn awdurdod dros gwneud y pethau hyn. Atebodd Iesu hwy, dinistriwch y deml hon, ac mewn tridiau fe'i codaf hi. Dywedodd yr Iddewon, 6 blynedd a 20 y bu'r deml hon yn cael ei hadeiladu, ac wyt ti'n mynd i'w chodi mewn tridiau. Ond sôn yr oedd ef am deml i gorff. Felly, wedi iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw, cofiodd i ddisgyblion iddo ddweud hyn, a chredasant yr ysgrythyr, a'r gair yr oedd Iesu wedi lefaru.